Kiamat. Ghulâ co-koco polana binèna sèttong èkabâlâ ustad. Mon binèna duwâ', bhindhârâ. Mon binèna tello', kèyaè. Asllina mon Mekkasân Sumenep nèka ta' patè osom kèyaè abinè duwâ', ta' ènggi? Mon è Bhângkalan nèka osom. Mekkasân Sumenep ta' patè osom, èlâ kabâlâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Ini yang pertama. Jadi tujuan haul ala annallaha an yaghfira lahum. Kalabân tojjhuwân sè sèdhâ ka'dinto bi' Allah èsapora. Kalompo'na pasèra ka'dinto? Kalompo'na kaulâ ajunan. Lagi-lagi kembali ada sebagian kelompok sè anyata'aghi bahwasanya os-maosan ka orèng sèdhâ nèka ghânjhârânna ta' dâpa'. Kaulâ bân sampèyan ta' osa rèng-mèrengngaghi, la ngèrèng lalampana kèyaè seppo. Pala kèyaè lambâ' atahlil, torè atahlil. Kèyaè lambâ' adu'aaghi, torè adu'aaghi, ènggi? Ghi, serrèng kaulâ acarèta setiap pangajiân. Kaulâ toman ètelpon dâri Malaysia, Tad. Kaulâ ngèssè'è pulsa, tèngghuwâghi maso', Tad. Ètèngghu HP aèssè 50.000. Dâri Malaysia, èkèrèmè pulsa 50.000 ka HP, maso'. Kaulâ bân sampèyan maca Yasin bân tahlil èkèrèmmaghi ka kobhurân pas ta' maso'a. Masa' malaèkat pas kala'a ka pulsa jâ? Mè' pas cè' sarana ghâllu, ghi. Gus Dur toman tanya'aghi, "Ya, Gus, orèng ngèrèm Fatihah, ngèrèm Yasin ka kobhurân dâpa' apa enjâ'?" "Dâpa'," ca'na Gus Dur. "Mè' ètemmo jâ' dâpa', Gus." "Jâ' rèng engko' mon ngèrèm Yasin lo' toman èpabâli rèya." Ta' osa dalil. Masa' enjâ' rapa? Ya, pal ta' parcajâ ta' osa atokar, Ka'. Mayu kakè la matè, engko' sè atahlillaghi, la. Mon ta' dâpa' abâli ka bâlâ polè. Ya, kèng mon dâpa' jâ' sa'-kasa'. Billahi ta' kèra abâli kèya, jâ. Pon, nèka sè partama. Tujuan haul ala annallaha an yaghfira lahum. Kèng anyo'onnaghi sapora orèng sè ampon sèdhâ. Apa napa sebab? Karena ketika manossa ka'dinto sèdhâ ternyata abhâkta dhusa, maka sè sèdhâ ka'dinto ta' bisa mènta sapora dâri dhusana dhibi' mon ta' ètolongè bi' orèng sè odi'. Jelas? Mangkana Kanjeng Nabi nèka adhâbu sanèka, "Yatba'ul janazata thalathatu umurin." Kènga'è orèng por-dâpor lu'-ghulu', mayyit nèka mon berangkat dâri dâlem èghibâ dâ' ka kobhurân, tello' nèka bhâkal noro' bunte'. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Song-osong orèng matè, song-osong orèng matè, song-osong orèng matè èbuntu' labun sè potè. Arapa mè' cengngeng, Bu? Tako'. Buru ka dâjâ ro kan labu. Mayu pas noro'aghi engko' molèya pasa. Ada tiga hal yang ikut. Yang pertama, kata Rasulullah, ahluhu, keluarga. Mon bâdâ mayyit nèka èghibâ dâ' ka kobhurân, keluarga nèka noro'. Sè nomer dua, ca'èpon Kanjeng Nabi, maluhu, dhunnya. Orèng mon matè nèka dhunnyana noro' napa ta' noro'? Ta' noro' èko. Noro' napa ta' noro'? Arè, ngoca' noro' tako' no. No, Kanjeng Nabi sè adhâbu noro'. Ahluhu, maluhu, amaluhu. Mon bâdâ mayyit nèka berangkat dâri roma ka kobhurân, tello' nèka bhâkal noro' bunte'. Sè partama, ahluhu, keluarga. Sè nomer dua, maluhu, dhunnya. Sè nomer tello', amaluhu, amal. Keluarga, noro'. Dhunnya, noro'. Napa? Kathèl, ro, Ka'. Alonca' mayyit, ènggi. Lha kan kathèl nèka dhunnya, Ka'. Kathèl rè, Bu, mon bessè, 4 juta, Bu. Mon stainless, 7,5 juta. Dhunnya rajâ kathèl jâ, Bu. Kèng kathèl jâ makè dhunnya rajâ sè bâ' pèngghir embong, malèng ghun dâ' ngèco' kathèl. Mè' pènter ghâllu malèng por-dâpor rè. Ètemmo jâ' mon kathèl ta' padâ bi' Avanza. Avanza dhi supirra sèttong, panompang empa' mangkat. Kèng mon kathèl jiyâ panompang sèttong, supirra sè empa', Ka', ènggi. Mon korang sèttong ta' mangkat kathèl nèka ènggi. Abâ', kaulâ bân sampèyan torassa kabbhi ghu-lagghu, Ka'. Padâ, Bu, padâ torassa. Kaulâ bân sampèyan sè èpèkkèr mangkèn terro mellè Innova, terro mellè Pajero, belum tentu torassa, kèng mon kathèl torassa kabbhi. Mangkana jhâ' kèr-pèkkèran, mon mellèya mobil pèssèna ta' cokop, mellè kathèl, boy. Bâ, kathèl nèka ta' ruwet, Bu. Mon mobil nèka mangkèn bensin tadâ', ruwet, ènggi napa ènggi? Madhurâ kan bensin tadâ', mobil nèka ruwet. Kèng mon kathèl napa-napa polè karo bensin sè tadâ', makè pom èdhâbuwâ kabbhi ta' pa-apa, Ka'. Kor la sè mèkola pakanè pakennyang, roko' è Dji Samsu, makè mènta'a ngalto', ngalto' sampèyan. Kalowarga noro', dhunnya noro', sè nomer tello' amal nèka noro', ka kobhurân nèka noro'. Pas Kanjeng Nabi adhâbu, "Wa idza dufinal mayyitu yarji'u isnani minha." Ketika èbhendhem mayyit, aolo dhâjâ, adhep bârâ', ètopowè tana, pas ètalkèn, marèna ka'dinto, yarji'u isnani minha, maka abâli sè duwâ'. Ponapa sè abâli? Sè partama, ahluhu, kalowarga, molè ta' molè? Paraddhinè binèna, Ka'. Kèng mon matè, bânnè mèkkèr sè noro', amèkkèr sè abinèya polè, sampèyan. Matè, jhâ' rèngan ghi' odi' abinè polè. Laghi ca'èpon kèyaè ghellâ' tako' kiamat, ghulâ co-koco polana binèna sèttong èkabâlâ ustad. Mon binèna duwâ', bhindhârâ. Mon binèna tello', kèyaè. Asllina mon Mekkasân Sumenep nèka ta' patè osom kèyaè abinè duwâ', ta' ènggi? Mon è Bhângkalan nèka osom. Mekkasân Sumenep ta' patè osom, èlè kabâlâ. Dhâddhi adâ' rèng tao mon è Bhângkalan. Jhâ' rèngan Sumenep bân Mekkasân nèka kalompo' kèyaè takwa. Tako' ka sè towa. Mon Bhângkalan nèka jhâng tawakkal, Pak. Tako' ka sè towa kèng maburu akal ènggi. Ènggi kèng mon nèka ta' bisa, Ka'. Makè èberri'i kètab ta' kèra endâ', haram ta' kèra endâ'. Makè ghubâlâ, kakè lè' kor ikhlas engko' abinè polè, kakè budiyân pajungan emmas. Nah, kèra mandhi. Napa-napa polè rajin sampèyan, binè ghulâ èoddhiyaghi bi' ghulâ ta' bisa, Ka'. Bi' ghulâ ètanya'aghi, ta' terro apajungan emmas kakè lè', nyambi tinggal pajunganna ghâddhâng bhâi ghulâ, Ka'. Ngaraè sowarghâ nyogu bâdâ ghâddhâng, jhâ' ghellâ' kakè, Bong. Allahumma shalli ala Muhammad. Lah, hanya amal itu saja. Mangkana amal sè èghibâ nèka mon bânnya', salamet mayyit. Mon amal dhiddhi', kobâtèr. Mon ta' andi' amal bhâghus, calaka. Dalam kondisi seperti inilah salah satu keutamaan menjadi umat Nabi Muhammad, orèng sè sèdhâ ka'dinto bisa ètolongè kalabân orèng sè odi'. Alhamdulillah, kaulâ ajunan termasuk khaira ummah, umat sè palèng bhâghus. Salah satu keistimewaanna umatta Ghustè Kanjeng Nabi, ketika kaulâ ajunan sèdhâ bisa èdu'aaghi, bisa èkèrèmè ghânjhârân, bisa ènyo'onnaghi sapora kalabân orèng sè odi'. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Pon, nèka sè nomer sèttong. Ponapa tojjhuwân haul? Ponapa tojjhuwân adu'aaghi orèng sèdhâ sè nomer sèttong? Ala annallaha ayyaghfira lahum. Kalabân tojjhuwân bi' Allah èsapora dhusana. Samoghâ'â sadhâjâ almarhumin almarhumat sè èyaholè malem mangkèn manabi ngaghungè dhusa bi' Allah èsapora dhusa-dhusana. Amin. Amin, Allahumma. Alhamdulillah, sè ca'èpon mangkèn acara nèka diselenggarakan oleh Formasi. Artèna, alumni santri dhâri ka'dinto nonjhu'aghi èlmona manfaat, akompol kabbhi abhâreng, meskipun kabâdâ'ân paya, kabâdâ'ân sossa, kabâdâ'ân lesso mungkin èjâ-kajâ, mala sadhâjâ nèka ca'èpon sombhângan. Sombhângan ta' sombhângan? Majâr napa ta' majâr? Ajiyâ. La bânnya' ta' nyambit. Majâr napa ta' majâr? Ah, kan majâr kajâ, kajâ sè nyambit. Kan mon majâr kajâ sè nyambit, makè ta' majâr kan samar, ènggi. Ènggi makè ta' majâr la ngoca' majâr, sanèka ènggi la ta' pangghi jâ ta' majâr. Lah, yang nomor dua, tujuan haul itu bukan untuk memohonkan ampun. Sè pertama kan untuk anyo'onnaghi sapora sè sèdhâ. Umpama sè sèdhâ andi' dhusa, ènyo'onnaghi sapora. Sè nomer duwâ', bhunten, bânnè untuk anyo'onnaghi sapora. Ponapa tojjhuwânna haul? Ala annallaha yu'li darajatihim. Aponapa mè' èyaholèn? Sèttong tojjhuwânna. Sè sèdhâ nèka bi' Allah ma'lè èangka' dârâjhâddhâ, ma'lè bi' Allah tempatta èpadhâddhi tempat sè lebbi saè polè. Asllina sè sèdhâ nèka la ta' andi' dhusa. Mè' èyaholèn, bânnè untuk anyo'onnaghi sapora, kèng untuk ngangka' dârâjhâddhâ. Pasèra nèka? Ènga'è, sè partama. È lu'-ghulu' nèka, mon bâdâ na'-kana' kènè' sèdhâ, na'-kana' kènè' adhingghâl omor, nèka ètahlilin apa ta' ètahlilin? Ètahlilin. Tatangghâna pas ngoca', "Jhâ' nè'-kènè' mè' ètahlilin, Ka'." "Yâ dinah, Lè', jhâ' ta' kèra mènta sangkolan budiyân, yâ. Ta' kèra mènta tana ka engko' budiyân, ta' kèra mènta sepèda budiyân, dinah ta' apa-apa ètahlilna." Padahal na'-kana' kènè' nèka ta' andi' dhusa. Na'-kana' kènè' èyaholèn nèka bânnè untuk nyapora'aghi dhusa, karna sè kènè' ta' andi' dhusa. Na'-kana' kènè' nèka langsung maso' sowarghâ, Bu. Sowarghâ nèka èssèna duwâ', Ka'. Sè partama, hurul ain. Pasèra? Bidadari. Sè nomer duwâ', wildan. Pasèra wildan? Na'-kana' kènè' sè sèdhâ ka'dinto langsung maso' sowarghâ. Sè partama, hurul ain, bidadari-bidadari sowarghâ. Sampèyan sè mangkèn ta' abinè, pas matè, abinè bidadari budiyân. Otabâ sampèyan abinè, pas binèna ta' noro' ka sowarghâ, sè binè' maso' naraka, sampèyan ka sowarghâ, abinè bidadari. Tèghâl jhâ' gung-palenggungan, Bu'. Enten, mon sampèyan maso' sowarghâ kèya budiyân sampèyan dhâddhi rato, sè lakè' nèka dhâddhi rajâ. Bidadari nèka coma sabâgâi dayang, sampèyan pagghun binèna, sè lakè' lakèna sampèyan. Mala sampèyan nèka mon maso' sowarghâ dhâddhi rato, makè bidadari raddhinna lowar biyasa, ghi' raddhinan nèka, kan. Padahal bidadari nèka lowar biyasa, sampè' èdhâbuwâghi neng kètab, mon sampè' obu'na bidadari èpapaddhâng ka rèng por-dâpor, rèng por-dâpor sè andi' binè èkaloppaè binèna. Paènga' apa obu'na? Ghulâ panasaran kèya, Ka'. Raddhinna lowar biyasa, sampè' èdhâbuwâghi neng hadis, bidadari nèka sakèng dhâri konèngnga sampè' naradhâng. Bidadari nèka mon adhâ'âr aèng, aèng dhâri lèsan sè aghili ka bâbâ nèka paddhâng, naradhâng. Percis bân rajina sampèyan. Mon aèng dhâri colo' sè aghili ka bâbâ paddhâng, kèng jâgâna tèdung ajhâilan, jâ, Ka'. Ento kopaè kabâlâ bidadari dhunnya bi' sampèyan nèka. Hurul ain. Mangkèn mon sampèyan maso' sowarghâ, Bu', jhâ' kobâtèr, Bu'. Sampèyan ratona, lakèna sampèyan rajana. Bidadari makè raddhinna lowar biyasa. Jhâu 1000 kalè ghi' raddhinan sampèyan. Budiyân. Mon mangkèn jhâ' rèng ana jemmor ya bungo. Tangghi. Namong nèka nè glowing-glowing mon ghulâ ta' parcajâ ka èngghi. Bânnya' ghulâ mangghi paraban nè'-binè' è pasar nèka mon mowana potè kèng lè'èrra celleng èngghi. Tao aobâ ghândhimanna jiyâ. Ya, ternyata mangkèn beddhâ' dâ-modâ, teppa'èpon sè ghâmè' èbhu la potè nganyas èngghi. Ya lebur paha garis. Sampè' nèmona beddhâ' paterros rapa ka bâbâ bu èngghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi, isinya surga itu yang pertama hurul ain, bidadari. Sè nomer dua, wildan. Pasèra wildan? Wildan ka'dinto na'-kana' kènè' sè sèdhâ ghi' kènè'. Maka setiap na'-kana' kènè' sèdhâ nèka bi' Allah langsung èsabâ' ka sowarghâ. Mangkana, mon bâdâ orèng towa andi' na'-kana' kènè' sèdhâ, pasabbhâr. Orèng seppo sè sabbhâr andi' na'-kana' kènè' sèdhâ nèka bi' Allah èdhâbuwâghi, "Ubnu lahu baitan fil jannah wa sammu baital hamdi." Orèng towa sè sabbhâr ana'na sèdhâ, ghâbâyyâghi roma è sowarghâ, ca'èpon Allah ka malaèkat, "Wa sammuhu baital hamdi." Roma jiyâ nyamaè roma Baital Hamdi. Sè tadâ' sè ngennengngè ka roma Baital Hamdi, ka roma Hamdi nèka, kecuali rèng seppo sè ana'na sèdhâ sabbhâr. Mala è zamanna Kanjeng Nabi, para bapa', para ebhu, bâdâ sèttong orèng seppo ana'na ka'dinto sèdhâ. Ketika ana'na ka'dinto sèdhâ, rèng seppona sossa lowar biyasa. Akhèrra rèng seppo sè sossa nèka bi' Kanjeng Nabi pas èdhâbuwin, "Ma tuhibbu an ta'tiya abwaban min babil jannah illa wajadtahu yantadhiruk." Kakè pola ta' lebur, bân kakè jiyâ budiyân ta' kèra lèbât è bâng-labângnga sowarghâ, kecuali kakè nemmo ka ana'na kakè sè matè jiyâ adântè' è bâng-labângnga sowarghâ. Ana' ka'dinto ta' ghellem maso' ka sowarghâ, mon rèng towa duwâ' ta' èghibâ ka sowarghâ. Dhâddhi, mon budiyân sampèyan mon dhimèn andi' ana', ana' kènè' pottrana sèdhâ, maka budiyân è akhèrat kèng nonjhu'aghi sampèyan bhâkal salametta, karna ana' sè kènè' sè sèdhâ ka'dinto ta' ghellem maso' sowarghâ, mon rèng seppona duwâ' nèka ta' èbhâkta maso' ka sowarghâ. Mangkana sè andi' ana' sèdhâ, sè terlanjur sèdhâ, sampèyan nèka pasabbhâr, mandhâr dhâddhi lan-jhâlân sampèyan salamet è akhèrat. Mon ana'na sè ghi' ta' matè, toro' jhâ' cekkel. Bâbânnè tako' sampèyan nemmo hadis nèka, pas èpèkkèr sè kemma ongghu sè bhender. Pola sè pangnengnga jhâ' cekkel ka adâ' kèdhâ. Toro'. Kèng mon la terlanjur sèdhâ, berarti sampèyan nèka bi' Allah kèng èpèlè èpadhâddhi orèng salamet. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Na'-kana' kènè' ka'dinto, para bapa', para ibu sè èmoljâ'aghi Allah. Sèdhâ ta' andi' dhusa. Bân langsung ca'èpon ulama èsabâ' ka sowarghâ sè èpadhâddhi wildan. Dhâddhi, è sowarghâ nèka bâdâ pelayan-pelayan nyamana bidadari, bâdâ na'-kana' kènè' sè amaèn, maèn mercon, maèn pentèng, maèn dha'-sidha'. Nèka na'-kana' kènè'. Dhâddhi, sowarghâ nèka lo' seppè budiyân. Mandhâr terro rasa'a kabbhi nèka. Mandhâr maso'a sowarghâ kabbhi. Terro ta' terro maso' sowarghâ? Matè. Maso' adi'-odi', Bu. Pon. Jadi, untuk haul na'-kana' kènè' èyahaulèn, nèka bânnè untuk nyapora'aghi dhusa. Karna na'-kana' kènè' nèka ta' andi' dhusa. Untuk ponapa? Yu'li darajatihim. Na'-kana' kènè' la bâdâ è tempat sè nyaman, raudhatun min riyadil jinan. Mè' èdu'aaghi, mè' èyahaulèn, kèng untuk ngangka' dârâjhâddhâ na'-kana' kènè' nèka ka tempat sè sajjhân saè. Nèka sè nomer sèttong. Sè nomer duwâ', nomer duwâ' polè, ghellâ' nomer duwâ'. Sanèka. Èbellina polè marèntè' ghâllu, Bu. Sè partama, tojjhuwân haul ka'dinto untuk nyapora dhusa. Ala annallaha ayyaghfira lahum. Èngghi? Sè nomer duwâ', bânnè untuk nyapora dhusa, tapè untuk matèngghi dârâjhât. Pasèra sè èmaksod? Sè nomer sèttong, nomer duwâ' nèka bâdâ martonga polè. Sè nomer sèttong, na'-kana' kènè' sèdhâ, na'-kana' kènè' sèdhâ nèka mon èdu'aaghi bânnè untuk nyapora dhusa, tapè untuk ngangka' dârâjhât. Sè nomer duwâ', pasèra sè èdu'aaghi bânnè untuk nyapora dhusa, kèng untuk ngangka' dârâjhât? Sè nomer duwâ', kèyaè. Nè. Kyai Haji Syihabuddin. Kè Syihabuddin nèka ampon sèdhâ. Èdu'aaghi bi' kaulâ ajunan, bân taon èyahaulè. Kènga'è. Kèyaè sèdhâ nèka sampèyan jhâ' sampè' andi' pamèkkèran sampèyan kèng anyo'onnaghi sapora dhusana kèyaè. Nèka nyamana korang akhlak. Paham? Jelas? Dhâddhi sampèyan pas mèkkèr, "Enjâ', kèyaè jâ mè' èyahaulè bân taon, kèng ta' lem tadâ' dhusana, jâ." Bânnè. Kèyaè èyahaulè nèka bânnè untuk nyapora'aghi dhusa para bapa', para ebhu, tapè untuk ngangka' dârâjhâddhâ kèyaè dâ' ka tempat sè langkong tèngghi. Kè Haji Syihabuddin, ka'dinto ampon bâdâ è tempat sè langkong saè. Anapa? Ghâjâ' santrè. Ghâjâ' alumni sè ngamallaghi èlmo. Mon kèyaè nèka sèdhâ, kaulâ serrèng ngabâlâ è man-kamman, ompama ngèbâ dhusa kèyaè sèdhâ, ta' osa kapètto', ongghâ. Sèttongnga bhâi ghemmet dhusana. Ghâjâ' orèng sè entar mon kèyaè sèdhâ. Èngghi napa èngghi? Abhâjângaghi bhâi arbhu'ân. Mon abhâjângaghi sakalèyan masjid ta' buwâ' sakèng dâri bânnya'na, dâteng sarombongan abhâjângaghi, kalowar, dâteng polè abhâjângaghi, kalowar, dâteng polè abhâjângaghi. Arapa mon abhâjângaghi abhâreng, ta' buwâ' tempatta, dârina bânnya' orèng sè abhâjângaghina. Ta' mon kaulâ bân sampèyan matè, sè hadir 40, sè abhâjângaghi nèng 13. Sè nyoro èkambhuli, "Ayo, aodu, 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 sè abhâjângaghina, ongghâ, ongghâ." Kakè ta' abhâjângaghi, Ka'. Tang sarong najis, Cong, èko. Entar ka rèng matè ngèbâ sarong najis. Mon kèyaè sèdhâ ghâjâ' orèng adu'aaghi, Ka'. Dâri Mekka ta' bisa molè, pèssè èkèrèmmaghi. Dâri Malaysia ta' bisa dâteng, pèssèna èpadâpa'. Dâri Banjar ta' dâteng, ètahlili. Dâri Pontianak atahlil. Arbhu'ân orèng, Ka', sè entara, aèbuwân, jhâ' terro kadhâng kathèl nèka ampo ta' bisa èpèkol, èsolor è attas, sakèng dâri bânnya'na orèng, sakèng dâri rammèna orèng mon kèyaè sèdhâ. Ghâjâ' bân duwâ sè èparèngaghi ketika pasèdhâna saos. Ta' mon kaulâ bân sampèyan matè adâ' rèng entar. Sala dâ' iyâ, pas matè, matè dâ' nambârâ. Pas matè kol 11 malem. Tempona orèng pa' nyamana tèdung, ro. Ojhân cekcekkan, lampu matè, pas èsèyarraghi, "Innalillah wa inna ilaihi raji'un." Ghuttè' è langghâr ngala' koccana pas èbhântèngngaghi mè' pas matè sèng malemma èko. Matè kalèro. Sè binè' ghi' nyambhung è dâpor. "Adhu, dhu kilo polè, Dok." Matè mor nyambit kèya. La iyâ, Lè'. Jhâ' sakèng dhu kilo jhâ' ollè nasè' nyaman ta' ghina tana. Jhâ' satèya karo ollè sarimi duwâ'. Jhâ' ghellâ', Bu. Pala èman ngèbâ tengghâng, Bu, ka rèng matè, jhâ'. Nyaman rè katahlil pas bâri'i la-kella bân pespes. Kèyaè nèka mon sèdhâ para bapa', para èbhu, ompama ngèbâ dhusa. Ta' kèra sampè' ka pèttong, Pa', ghemmet dhâggi' dhusana. Jhâ' mon kèyaè nèka makè ta' èdu'aaghi orèng, jhuko' adu'aaghi, bhungkana nyèyor adu'aaghi, makhluk Allah adu'aaghi polana molang èlmo. Pas santrè sè èajhâri èlmo, maka setiap èlmo èamallaghi bi' santrè, aghili dhibi' ghânjhârânna ka ghuru nèka ta' osa khosos mon ka kèyaè. Jelas, ènggi? Paham? Lah, mè' parlo èdu'aaghi kèyaè nèka. Bânnè onto' anyo'onnaghi sapora. Sè partama, adu'aaghi kèyaè ka'dinto. Kèng anyo'onnaghi ma'lè dârâjhâddhâ kèyaè è raudhatun min riyadil jinan, sè la ampon bâdâ è kebbhun-kebbhunan sowarghâ. Sajân tèngghi, sajân ngattas, sehingga èdu'aaghi bânnè kèng anyo'onnaghi sapora, kèng è tempat sè saè ma'lè sajân ètamba kasaèyan sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Sè nomer duwâ', para bapa', para èbhu, ponapa tojjhuwânna sesuai maqalah As-Sayyid Muhammad ibn Alawi ibn Abbas Al-Maliki menyatakan bahwasanya ketika bâdâ kèyaè nèka sèdhâ pas èdu'aaghi bi' santrè, nèka kèng nonjhu'aghi santrè nèka asambhung dâ' ka kèyaè. Paham, ènggi? Karna salah satu silatu ma bainana wa baina tullabina qira'atu auradina. Èpangghi jhâ' santrè nèka bân alumni asambhung. Napa sè partama? Qira'atu auradina. Setiap pamaosan, pamaosan, dzikkiran, wiridan lambâ' sè èmaos bi' kèyaè, bi' ghulâ bân bi' sampèyan è compo' èmaos jhughân. Sè nomer duwâ', wad du'a'u lana, adu'aaghi ghuru, adu'aaghi kèyaèna. Dhâddhi ghulâ bân sampèyan nèka asambhung napa enten bân Kè Syihabuddin, ta' osa tanya'aghi ka tatangghâ. Karena ampo èdu'aaghi napa enten Kè Syihabuddin. Alhamdulillah, mon la iyâ holè kadhi ka'dinto nonjhu'aghi sampèyan asambhung ta' apèsa bân kèyaè. Amin, kote. Allah, èwa' du'aaghi cengngeng. Anèng berkat èpatadâ' karè bâdâna èngghi. Amin, Allahumma. Kèng asambhung ghulâ bân sampèyan, mon la asambhung, insyaallah bingkèngan bhâkal èkapolong bi' kèyaè sampè' dâ' ka sowarghâ. Ghulâ acarèta. Carèta nèka bi' dhân ghulâ serrèng èkacarèta ketika acara haul pondok pesantren. Bi' ghulâ mangkèn èkacarèta, setuju sampèyan? Makè ta' setuju, ghulâ paghuna carèta. È Bangkalan, ya, Pak. Syaikhona Muhammad Khalil bin Abdul Latif Al-Bangkalani. Carèta ka'dinto nonjhu'aghi bahwa ketika santrè bân ghuru nèka asambhung, maka santrè nèka bhâkal salamet. Karna orèng sè bisa èparèngè syafaat otabâ sè bisa aparèng partolongan è ajunan Allah. Sè partama, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè nomer duwâ', Al-Qur'an. Sè nomer tello', ghuru. Karna ghuru nèka termasuk min jumlatis sholihin, orèng-orèng soleh. Mangkana ca'èpon ulama, "Istaksiru minal ikhwan." Pabânnya' dâri tarètan, karna ta' èpangghi dâri ka'dimma budiyân sè bisa aparèng partolongan. Mon kanca saos bisa nolongin, maka ghuru sè andi' èlmo sè soleh ka'dinto jhung bisa'an polè ngèbâ kaulâ ajunan dâ' ka sowarghâna Allah. Mangkana kèyaè nèka ketika maso' sowarghâ, èamba' bi' malaèkat, "Kèyaè, pola bâdâ santrè, alumni sè kasokan èghibâ ka sowarghâ." Bânnya' malaèkat. "Hatta walau kanu adadatan nujum," makè padâ bân bitongan bintang, sè penting sampèyan kasokan bhâkta kabbhi. Kor sampèyan asambhung padâ bân mangkèn, bân taon abâdâ'aghi acara, kor nyombhâng bânnè karo entar tok berkat èpatadâ'. Ajiyâ, paha ghellâ', kan jhân samar jhâ' ta' nyombhâng bân dâi. Toron bi' sapa soro ngonjhâng ko'? Maka bhâkal èghibâ bi' kèyaè budiyân kaulâ ajunan ka sowarghâ. Ghulâ kèng ngamponga ka akatènga budiyân sè ngajhâk kacar, lho. Mangkèn sampèyan hadir ka'dinto, ghulâ hadir ka' kanto. Kè Syihabuddin ka sowarghâ ajunan èbhâkta. Ghulâ noro'aghi, yâ, mandhâr along-polong è sowarghâna Allah budiyân. Amin. Mangkana ghibâ, sèra sampèyan sè rabu mangkèn, maso' sowarghâ budiyân. Tèngghu sè laèn nèka alumni nèka, mon bâdâ sè ta' maso', ghibâ. Karna sampèyan sè maso' sowarghâ sè soleh nèka bisa ngèbâ. Ghulâ ètemmo bâdâ è lowar, ghibâ, Ka'. Sènga' mon maso' sowarghâ jhâ' bi'-dhibi'ân. Makè ka sowarghâ mon bi'-dhibi'ân ganggu. Apa kalakowa? Maènga' Mister Bean ghâgghâr di attas, jhelling ka dâjâ adâ' orèng, ka lao' adâ' orèng. Ghibâ torè adhâng-bhâreng arasanan budiyân polè mon ka sowarghâ, Bu'. Kèng mon dinna' jhâ' arasanan, bi-lebbi bulân pasa. Karna è bulân pasa nèka sè ètèkel bânnè karo kabhâghusân, makè kajhubâ'ân dâlem kètab Is'afu Ahlil Iman èdhâbuwâghi makè kajhubâ'ân padâ ètèkel kèya. Jhâ' terro kadhâng sèttonga arasanan, iyâ, Lè'. Koca'na è dâjâna romana kakè jhâ' ngandung ko' ongghuwân. Sèttonga pas nyambit, neng-enneng bulân pasa jhâ' arasanan. Bulân pasa jhâ' mon arasanan, ajhâ' padâ bân arasanan 1000 kalè è lowar bulân pasa. Sementara è lowar bulân pasa arasanan sakalèyan dusana padâ bân azina 37 kalè. Ella jhâ' ampo arasanan jhubâ'ân orèng bhâi, jhubâ'ân dhibi' mayu karèna. Engko' sè ta' ca'-ngoca' jhâ' bânnè kèng ta' tao jhâ' ajuwâ ngandung. Mala engko' sè tao è dinna' sè ngandung bânnè karo sèttong, lèma' sè ngandung. Kèng engko' sè ngoca' jhâ' tako'-tako' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mara arapa ngèdingngaghi rèng ca'-ngoca'? Kakè kan tao coma neng sèttong. Engko' sè tao lèma', arè mon ta' parcajâ, yâ, sèttong. Ngatowaè. Ta' èghârâssa la ka rarasana, jhâ' nyaman, ta' ènggi, Bu'? Mon kalompo' rèya sè mosengka'an akan dâ' orèng, ta' ènggi, Ka'? Ètanya'aghi, "Ka', koca' ngèdhâ jhâna romana jhâ' dâ' lakèna koca' ngandung." Tao lè engko' mèkkèr panjhâ' ghu mèkkèr jiyâ. Iyâ, enjâ' kakè kan semma', Ka', masa ta' tao. La lantarè dhibi' padâ terro taowa. Dâ' iyâ mon tang kalompo' rè, Bu'. Iyâ mon kalompo' rèya rèya. Bu', koca' ngèdhâ jhâna romana kakè jhâ' koca' ngandung. Alersi. Jhâ' la-bâlâ, yâ, Ka'. Karo ka kakè ko' sè mokka', Lè'. Arèya, yâ, dung-podung temmo enga', temmo rasan, Lè'. La, sè aghellâ' dâ' ambuwâghi, Bu'. Mandhâr bi' Allah èpasalamet. Sènga' bulân pasa nèka tè-ngatè. Karna bulân pasa nèka bânnè karo kabhâghusân sè ètèkel, makè kajhubâ'ân nèka padâ ètèkel. Sehingga, mon è bulân mangkèn kaulâ bân ajunan arasanan, padâ bân arasanan 1000 kalè è laènna bulân Ramadan. Mandhâr bi' Allah èpasalamet, ta'? Mangkana sampè' bâdâ hadis, meskipun hadis ka'dinto sareng ulama bâdâ sè adhâbuwâghi hadis dhaif, "Naumus shaimi ibadah," tèdungnga orèng apasa nèka ibadah. Anapa sebab? Èbhândhingngaghi alako kajhubâ'ân lebbi bhâghus tèdung. Kèng coma makè tèdung nèka ibadah, jhâ' pas tèdung kol 5, ghi' lagghu jâgâ kol 5 lem-malem. Mon pas ghi' lagghu ka lem-malem tèdung ngetthok makè kocèng ngoca', yâ. Yâ, mon dâ' iyâ makè engko' kowat, yâ, ko'. Pon. Jadi, kiai itu akan menjadi penyelamat. Salah satu orang yang bisa memberikan syafaat, pasèra? Kiai. È Bhângkalan ghulâ acarèta. Ada ulama besar namanya Syekhona Muhammad Khalil bin Abdul Latif Al-Bangkalani. Onèng, ta' ènggi? Mè' bisa onèng, Ka', jhâ' ghulâ dhibi' rèng Bhângkalan ta' tao, Ka'. Maksoddhâ toman mèreng asmana. Ngghi. Syekhona Khalil Bangkalan ka'dinto andi' santrè. Santrèna nèka jhârâng ngajhi. Kan sanèka santrè lambâ' nèka jhârâng ngajhi, kèng coman atèna loros. Ngabhâktè ongghuwân ka kèyaè lambâ' nèka. Nèka santrè lambâ'. Mangkana mon lambâ' nèka kan dâl-beddhâllâ dhâddhi bhuju', makè budhu dhâddhi bhuju', sèdhâ dhâddhi bhuju', sèdhâ dhâddhi bhuju', èttonga sèdhâ dhâddhi bhuju'. Persis nga' por-dâpor, yâ. Matè dhâddhi jhârângkong, matè dhâddhi. Sakonè' èlmona. Ta' jhi-ngajhi, kèng ngabhâktèna ka ghuru nèka lowar biyasa. Lè Syekhona Khalil bin Abdul Latif Al-Bangkalani, ka'dinto andi' santrè, sasantrèna ka'dinto ta' toman ngajhi. Bânnè pas ta' toman ngajhi, jhârâng. Lebbi senneng ngabhâktè. Syekhona Khalil ongghâ ka masjid, èjâgâi lowar, sandhâlla èbâlik. Kan sanèka mon lambâ'. Mon bâdâ kèyaè ongghâ ka masjid ka langghâr, kan arebbhu'ân sè bâlik sandhâl, tèghâbu talabu. Bâ mon mangkèn ca' cem-macem, pas kèyaè toron dhi-budhi, haram taporop sandhâlla bân sè jhubâ'ân, Ka'. Mon karo taporop pendhânan jhâ' tor kadhâng èlang. Ajâ sè ngèco', ajâ sè ngangghuy teppa' ka santrèna, pan èghighiri ghi' alabân, kakè mè' ngèbâ sandhâlla kèyaè. Arapa jhâ' kèyaè sè nyoroè? Bilâ? Ghellâ' kèyaè sè maca khotbah rowa. Jhâ' kèyaè adhâbu, "Torè ghulâ bân sampèyan, ghus-bhâghussa pondhut bâ' jhubâ'na tingghâllaghi, yâ." Tang sandhâl bâ' jhubâ', yâ. Nèka nyamana pènter kèng ta' bhender, Bu. Dhâddhi sasantrè nèka mon Syekhona Kholil mèyos, nèka tokang bhâktana rasopenna, sè nyèyappaghi, sè arabât pokok. Sèttong bâkto, santrè sè jhârâng ngajhi, kèng ngabhâktè lowar biyasa ka Syekhona Kholil, takdimma lowar biyasa, arabâtta lowar biyasa. Sèttong bâkto, sè santrè ka'dinto ghu ta' pas wafat. Adhingghâl omor. Santrè nèka wafat, Syekhona Kholil nèka kasokan untuk abingkèng sampè' dâ' ka kobhurân. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Santrè nèka èbhendhem, marè èbhendhem ètopoè bân tana, Syekhona Kholil pas maos talqin è attassa kobhurân. "Ya fulan, kakè satèya la bâdâ è alam sè èjhânjhiyaghi Allah sè anyama alam barzakh. Sènga', kakè dhâggi' bhâkal katamoyana duwâ' malaèkat sè nyamana Mungkar Nakir. Sènga' kakè jhâ' ngejjhit, sènga' kakè jhâ' tangrejjhât, sènga' kakè jhâ' tako'. Sè kaduwâ Mungkar Nakir jâ padâ makhlok dâri pan-bârâmpan makhlokka Allah. Sènga', mon sè kaduwâ jâ atanya dhâggi' kalabân ennem partanya'an, jâwâb kalabân lèsan sè fasih. Mon malaèkat Mungkar Nakir atanya ka kakè, 'Sapa Pangèranna kakè?' 'Man rabbuka?' Sapa Pangèranna kakè? Jâwâb kalabân fasih, 'Allahu Rabbi.' Mon sè kaduwâ atanya, 'Wa man nabiyyuka?' Sapa nabbhina kakè? Jâwâb, 'Muhammadun Nabi.' Nabbhi Muhammad nabbhi kaulâ. Mon malaèkat sè kaduwâ atanya, "Wa ma dinuka?" Apa aghâmana kakè? Jâwâb, "Al-Islamu dini," Islam aghâma kaulâ. Mon malaèkat sè kaduwâ atanya, "Wa ma imamuka?" Sè ètoro' kakè sapa? Jâwâb, "Al-Qur'anu imami," Qur'an sè ètoro' kaulâ. Mon malaèkat sè kaduwâ atanya, "Wa ma qiblatuka?" Apa kiblatta kakè? Jâwâb, "Al-Ka'batu qiblati." Sè nomer ennem, mon malaèkat atanya, "Wa ma ikhwanuka?" Sapa tarètanna kakè? Jâwâb, "Al-muslimuna." Orèng Islam lakè', orèng Islam binè' tarètan kaulâ. Marè ètalkèn, Syaikhona Kholil ghubâr dâ' ka dâlemma. Dâpa' ka dâlem Syaikhona Kholil nèka ghu ta' pas kasokan. Ca'èpon rèng lu'-ghulu' aghellâ'ân sampè' ngalakak. Santrè ghetton dhemmangan Bhângkalan. Bâdâ apa Syaikhona Kholil? Ta' biyasana dâteng dâri kobhurân pas aghellâ'. Akhèr sèttong santrè mator ka Syaikhona Kholil, tako' santrè sè laèn andi' atè jhubâ' ka Syaikhona Kholil. Mator, Kèyaè. Apa, Cong? Ta' biyasana ajunan dâteng dâri kobhurân ka'dinto pas aghellâ' kadhi ghi' bhuru. Tako' santrè sè laèn ka'dinto andi' atè ta' saè dâ' ajunan. Ponapa kèra-kèra sè adhâddhiyâghi panjhennengngan aghellâ'ân? Oh, dâ' iyâ, kana'. Engko' jâ ghi' bhuru molè dâri kobhurân molè ka roma, jâ bi' Allah hijab. Lèng-alèng antara alam dhunnya bân alam barzah bi' Allah èangka' sampè' tang kopèng ngèdhing ka kandhâna malaèkat Mungkar Nakir bân tang santrè sè è lem kobhurân. Lha, jâ engko' pas aghellâ'. Anapa, Kèyaè? Pas ècarèta'aghi bi' Syaikhona Kholil, tang santrè jâ èdâtengngè malaèkat. Engko' kapan molè, malaèkat Mungkar Nakir dâteng ongghu. Ètanya'aghi bi' malaèkat Mungkar Nakir, "Ya fulan, man rabbuka? Sapa Pangèranna kakè?" Lha, tang santrè jâ, pas nyambit dâ' iyâ. Apa ongghu, yâ? Ghi' bhuru ghu ta' èbâli kèng kaloppaè malaèkat. "Man rabbuka? Sapa Pangèranna kakè?" "Malaèkat, ghulâ nèka rang-rang ngajhi lambâ', malaèkat. Ghulâ bânnè kèng ta' ajâwâb, bânnè kèng ta' ngarghâi partanya'anna sampèyan, haram, billahi kèng ta' tao sè ajâwâb." Lha, Syaikhona Kholil pas aghellâ', ca'èpon. Sanèka bhâi malaèkat, sanèka. Èrembhughi malaèkat. Sampèyan sanèka bhâi, ghi. Sampèyan mon lakar terro tao anapa jâwâbânna man rabbuka, coba sampèyan acabis ka ghuru ghulâ è Bhângkalan Kadhemmangan. Jhâ' ghulâ ghellâ' èbâli kèng kaloppaè. Coba sampèyan entar ka, malaèkat èro nyoddhul è kobhurân èro entar ka dhunnya. Èsoro entar ka Syaikhona Kholil, jhâ' rèngan loros nèka. Artèna budhu kèng atèna loros. Sampèyan entar ka Syaikhona Kholil ka ghuru ghulâ. Lha, dhâggi' sampèyan pas tanya'aghi, "Apa man rabbuka?" jâ jâwâbânna. Napa dhâggi' sè dhâddhi jâwâbânna Syaikhona Kholil? Lha, kaè jâwâbân ghulâ ka iyâ malaèkat. Malaèkat Mungkar pas akoto' ka malaèkat Nakir. "Dina'aghi bhâi. Dina'aghi dâ' nem. Apa? Mon pas ètoro' ongghu jâ mon pas entar ka Dhemmangan, apa napa polè karo mènnem, makè saèbu èjâwâb kabbhi bi' Syaikhona Kholil." Pas ètorot, ghu ta' pas salamet nèko. Nèka Syaikhona Kholil ghi' lo' sèdhâ. Sè sèdhâ nèka santrèna nèka lho. Kèng polana akantèng, asambhung dâ' ka ghuruna. Ghuruna paraddhu ka Allah, makè ghuruna ghi' odi', sè matè èpasalamet bi' Allah. Nèka bânnè coma dungèng, Bu. Bânnè coma tutur tinolar, bânnè coma kopèng ka kopèng, lèsan ka lèsan. Coba nanti dibuka dalam kitab Is'adur Rafiq. Juz awal, ala Syarhi Sulamit Taufiq, bab al-iman ala su'ali Mungkarin wa Nakir. Nèka ècarèta'aghi, bâdâ carèta sè persis padâ bân nèka. Pasèra? Al-Imam Abi Yazid Al-Bustami andi' santrè. Santrèna Imam Abi Yazid Al-Bustami, kabulâ'ânna nèka, ketika sèdhâ ka lem kobhur bi' malaèkat ètanya'aghi, "Ya fulan, man rabbuka? Sapa Pangèranna kakè?" "Ana khadimu Abi Yazid Al-Bustami, ghulâ kabulâ'ânna Imam Abi Yazid." "Wa man nabiyyuka? Mon nabbhina kakè sapa?" "Ana khadimu Abi Yazid, ghulâ kabulâ'ânna Imam Abi Yazid." "Wa ma dinuka? Mon aghâmana kakè?" "Enjâ' kakè malaèkat, engko' jâ kabulâ'ânna Imam Abi Yazid." Mangkana sampèyan ghu'-lagghu' la sanèka bhâi, ghi. Jhâ' nya'-bânnya', otabâ ngapallaghi sampèyan. Allahu Rabbi, Muhammadun Nabi, Al-Islamu dini, Al-Qur'anu imami, ngghi? Al-Ka'batu kiblati, al-muslimuna ikhwani. La apallaghi, mon apal, pas matè, ta' napa. Iyâ, mon la apal, Bu. È lem kobhur mon ètanya'aghi, ta' osa nya'-bânnya' ajâwâb. "Man rabbuka?" Apal, apal, ta'. Insyaallah èpalpal sampèyan. Otabâ la akantèng ka kèyaè. "Man rabbuka?" "Ghulâ santrèna kèyaè." Insyaallah pèrcat sampèyan. Arapa? Ghulâ bân sampèyan mangkèn ka kèyaè nèka karo mon bâdâ è adâ' ngetthok sè ta'dhim, mon bâdâ è lèng-alèngnga makè kèyaè pas èrasanè. Bânnè, bânnè sampèyan, bânnè. Orèng. Iyâ, mon sampèyan orèng. Adhu, mon bâdâ è adâ' sopan sè manjheng marketthek dâ-kalèddhu apellèr adâ' iyâ. Ca' ghellâ' ta' tao kakè, Bok. Èng mon bâdâ è lèng-alèngnga makè ghuru mangkèn èrasa. Ta' lè-molè dâri kardhu arasanan ta' bu-ambu, ta' mèlè tatangghâ, ta' mèlè ghuru, nèka tandhâna orèng sè budhu. La ilaha. ilaha illallah. Allah. La ilaha illallah. Dhâddhi kaulâ adu'aaghi kèyaè, adu'aaghi ghuru mangkèn. Kèng matèngghiyâ dârâjhâddhâ kèyaè è ajunanna Allah Subhanahu. Sè nomer duwâ', abâli dâ' kaulâ panjhennengngan kalabân du'a ka'dinto dhâbuna Sayyid Muhammad ibn Alawi ibn Abbas Al-Maliki, sè ka'dimma beliau ka'dinto dinyatakan sebagai mujaddid pada tahun 1400, mon alumni santrè adu'aaghi kadhi mangkèn nèka nonjhu'aghi santrè kèng asambhung bân kèyaè. Alhamdulillah, formasi nonjhu'aghi bahwa ajunan ta' pegghâ' bân kèyaè. Insyaallah ajunan èbhâkta dâ' ka sowarghâ sareng kèyaè bingkèngan. Pon, nèka sè nomer duwâ'. Dhâddhi sè partama, ala annallaha ayyaghfira lahum, anyo'onnaghi sapora sè sèdhâ. Sè nomer duwâ', bânnè anyo'onnaghi sapora, tapè wa yu'li darajatihim, ngangka' dârâjhât ka tempat sè lebbi tèngghi. Sè nomer tello', bânnè onto' anyo'onnaghi sapora tojjhuwânna haul. Terros, pola anyo'onnaghi malè tempatta lebbi tèngghi, bânnè tempatta la palèng tèngghi, tapè tojjhuwân sè nomer tello', wa yu'idu alaina min barakatihim, kèng èkaparlo ghilina barokah. Ta' ènyo'onnaghi sapora, sè sèdhâ nèka la ta' andi' dhusa. Ta' ènyo'onnaghi tempatta tèngghi, karna tempatta la palèng tèngghi è sowarghâ. Kèng parlo barokana aghili dâ' kaulâ ajunan. Pasèra? Kaulâ bân sampèyan ketika haul, nèka pastè sè èkhosos kadâ' Ghustè Kanjeng Nabi, ènggi? Al-Fatihatu ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi, ollè èbâca kabbhi, ènggi. Nèka mè' èkhosos dâ'-adâ', mè' èhaolè dâ'-adâ' Kanjeng Nabi bân kalowarghâna. Pola andi' dhusa, Kanjeng Nabi nèka maksum. Jangankan sèdhâ, ghi' odi'na saos ta' toman ngalako dhusa. Pola ènyo'onnaghi tempat ma'lè sajân tèngghi. Adâ' sowarghâ nèka sè lebbi tèngghi dâri sowarghâna Ghustè Kanjeng Nabi bân para kalowarghâna. Mè' parlo èdu'aaghi, èhaolè, bahkan setiap haul èkhosos dâ'-adâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Wa yu'idu alaina min barakatihim. Kèng èkaparlo ghilina barokah dâri Kanjeng Nabi bân kalowarghâna. Dan juga terkadang para wali-wali Allah seperti Sultanil Auliya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani qaddasallahu ruhah. Mangkana, Fatihah sè partama èkèrèmmaghi dâ' Kanjeng Nabi. Kèng terkadang bâdâ talambâs orèng. Torè, Fatihah sè partama kèrèmmaghi dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' gung-tanggung mangkèn Allah paè khusus mangkèn. Dengan soro mondhuk pas nyerap pacem mangkèn. Adâ' bânnè, adâ' bânnè kanto ka, adâ' ka. Sè bânnya' nèka neng Indonesia. Bânnè kanto ta? Sè bânnya' nèka neng Indonesia. Indonesia bâdâ ampo talèmpas sanèka ènggi. Indonesia. Mènè kanto lo ca'-ngoca' tako' èambâ' molè nèka. Samoghâ fa'din haul sè tello' ka'dinto abâli sadhâjâ. Bângaseppo kaulâ ajunan, karna mangkèn sanèka. Mangkèn ajunan ngahaolè ka'dinto. Nèka bânnè coma aghili kanèka. Sadhâjâ bângaseppona ajunan nèka mangkèn èsapora sè sèdhâ. Amin, ko, tè. Allah, pacè' sarana sampèyan, tè. Èwadu'aghi pas cengngeng ngetthok bhâghellâ. Rèng seppona ajunan mangkèn nèka, meskipun ghellâ' asmana rèng seppona ajunan ta' èkhosos, èsapora. Anapa sebab? Tafaddalallahu bi kitabil auladi lil walid. Karna setiap sampèyan alako bhâghus, sampèyan ghellâ' maos tahlil, sampèyan ghellâ' maos Al-Qur'an, maka tafaddalallahu bi kitabil auladi lil walid. Setiap kalakowanna bhâghus ajunan, ka rèng seppo nèka ta' osa khosos. Mon ka rèng towa, nèka ta' osa khosos, aghili dhibi'. Anapa? Karna lambâ' orèng towa sè mangajhi panjhennengngan, orèng towa sè makennal ajunan dâ' ka Kèyaè Sihabuddin. Mangkana, setiap ajunan ghellâ' anyo'onnaghi sapora, maca istighfar, maca tahlil, maca pamaosan Al-Qur'an, ghânjhârânna èkèrèmmaghi dâ' ka ghuru kaulâ ajunan, secara otomatis aghili dâ' ka rèng seppona ajunan sè ampon sèdhâ. Mangkana mangkèn sè palèng ontong ghi' sampèyan nèka, ènggi. Anapa? Sampèyan mangkèn kan ta' osa rèpot majâgâ terop. Ta' osa nèta sound system. Tinggal hadir, ka' kanto nyombhâng dhiddhi' sè tao, sè ta' tao ta' nyombhâng, ta' pas nyèlèyot, entar dhi. Sella ta' nyombhâng ana' ngapaè ghibâ, yâ bânnya' ollèna berkat. Dhâddhi sè palèng ontong sampèyan nèka mangkèn, Bu. Ta' osa majâgâ terop, ta' osa ngampar lama', ta' osa majâgâ sound system, ta' osa, tinggal entar tho', lèngghi, toju', molè, ollè berkat, dhusana sampèyan èsapora, dhusana rèng seppona sampèyan èsapora. Mangkana sampèyan tinggal ta' osa nangghâ' pangajiân, lantar ka pangajiânna tatangghâ bhâi. Kan jârèya kan nga' mangkèn kèng kampong pangajiânna ka kèyaè, kan dhusana tadâ', rèng seppona èsapora. Ènggi napa ènggi? Karo modal dâ' iyâ terros, ka sabâlâ terros, terros, orèng ta' èbâghi toron sakalè. Cè' nyaman. Iyâ, mon sè è bâbâ nyaman. Mon sè è attas nyangghu ta' parlowan ngara. Ca' ghellâ' è attas dinna' rèya, Bu'.